Dach chi'n credu mewn ysbrydion? Dwi ddim yn meddwl bod ysbrydion yn bodoli yn wir, ond hollol siŵr, weithiau tybed. Helo, heddiw dwi'n agos at Llanfachrwydd. Mae Llanfachrwydd yn bentref bach ddim yn rhy bell o Ddogellau yng Ngogledd Cymru. Mae gan Llanfachrwydd lawr o straeon am bethau rhyfedd. A heddiw dwi yma i fynd am dro a chwilio am ysbrydion. Yn ystod y gaeaf, pan mae'r dyddiau'n ddur ac yn oer, yn ystod y nosweithiau hir a thywyll, mae pobl yn licio deud straeon am ysbrydion a chreaduriaid rhyfedd. Dyma'r lôn sy'n rhedeg rhwng y parc Ceirw a'r Plasty Nannau. Dyma lle mae'r ysbryd cyntaf yn cael ei gweld. Mech ydy hi efo ci bach. Yn ôl y stori drist iawn. Cannoedd o flynyddoedd yn ôl, oedd na fech sy'n cael ei denu gan arglwydd o Nannau. Wel, yn ôl rhai fersiynau o'r stori, oedd yr arglwydd wedi treisio hi. Ond beth bynnag, oedd yr arglwydd yn ffeindio hi'n drafferthus, felly wnaeth o ladd hi, a'i chi bach hefyd. Wnaeth o gladdu'r cyrff rhywle yn agos at Plasty Nannau. Llawer o flynyddoedd ar ôl y llofruddiaeth, un nos yng ngolau'r lleuad, oedd y cŵn Nannau yn gynhyrfus ac yn swnllyd. Aeth y gwas sy'n gofalu am y cŵn allan i weld be oedd o'i le. Pam oedd y cŵn yn cyfarth? Pan gyrhaeddodd o'r groesffordd, welodd o fech mewn dilledyn hir a llac, efo ci bach sy'n trotian wrth ei hochr. Wnaeth o ddilyn yr ysbrydion tan wnaeth o nhw ddiflannu wrth bont fach. Mae'r stori yn deud bod y dyn wedi cloddio lle diflannodd yr ysbrydion. Wnaeth o ddarganfod 2 sgerbwd, 1 person ac 1 ci. Rhyfedd iawn yndi. Mae gan yr ysbrydion nesa'n gysylltiad efo Nannau hefyd. Ac unwaith eto, mae yna ysbryd o berson ac ysbryd o anifail. Blynyddoedd yn ôl, oedd na ffynon ger y ffordd lle oedd ceffylau a milod yn yfed yn y dyddiau pan oedden nhw'n cael ei defnyddio ar y fferm ar stad Nannau. Un diwrnod yn y Gwanwyn oedd y tywydd yn wyntog, oedd na farch cryf yn yfed dŵr o'r ffynon pan ddaeth chwythwm o wynt trwy'r cennin Pedr sy'n tyfu'n ymyl. Crynodd y blodau a'r symudiad sydyn frawychu'r march. Ni wnaeth y march neidio yn yr awyr. Yn anffodus, oedd o mor ofnus wnaeth o fathru'r gwas. Roedd y gwas yn anafu mor wael wnaeth o farw. Yn ôl y stori, pan mae'r cennin Pedr yn blodeuo yn y Gwanwyn, yn ystod y nos, fedrwch chi glywed y gryddfannau o'r gwas a'r gweryriadau o'r march. Dyma llyn Cynnwch. Mae'n ychydig o straeon am y llyn, ond heddiw wna i ddeud wrthoch chi am y creadur rhyfedd sy'n edrych fel dyn ond sy'n byw o dan y dŵr. Ar Wyl Galan, yn ôl y chwedl, mae'r dyn rhyfedd yn cerdded ymlaen ac yn ôl yn ymyl y llyn ac yn gweiddi, mae'r awyr wedi dod a'r dyn heb ddod. Pwy mae o'n ddisgwyl? Mae'r stori yn deud tasai'r person anlwcus yn pasio, fasai'r dyn yn tynnu nhw i mewn y llyn a does neb yn ei gweld nhw eto erioed.
Dydw dyn sinister ddim yr unig greadur rhyfedd sy'n byw yn agos at Llyn Cynnwch. Amser maith yn ôl, yn Goed y Moch, oedd na wiber enfawr. Oedd gan bobl leol ofn ohoni, achos wnaeth hi fwyta anifeiliaid a phobl hefyd. O'r diwedd, wnaeth yr arglwydd Nanau cynnig 60 o wartheg fel gwobr i bwy bynnag lladd y wiber. Un diwrnod, oedd Bugail o'r enw Meredydd yn pasio Llyn Cynnwch efo ei ddau gi. Feindiodd o'r wiber oedd yn cysgu'n drwm. Wnaeth Meredydd adael y cwn i warchod y wiber a brysiodd o i'r abati cymer lle wnaeth o fenthyg bwyell o'r mynachod. Mi ddaeth o yn ôl i'r llyn ac efo'r cwn i helpu wnaeth o ladd y wiber. Claddodd o'r gelain rhwle ar y mynydd uwch ben y llyn. Mae'r daith cerdded boblogaidd, Precipice Walk, yn mynd o gwmpas y mynydd. Yn ôl yr hen erthygl o'n i'n darllen, roedd pobl leol yn defnyddio'r hen enw Carnedd Bedd y Wiber. Gobeithio, mi wnaeth yr arglwydd Nanau roi'r gwartheg i Meredydd fel addawodd o. Wel, dyna ni, mae gen i lawr o straeon eraill am Llanfachrith, ond mae'r fideo man yn ddigon hir yn barod. Rwan, mae'n amser i fynd adre. Tan y fideo nesaf, hwyl am y tro.